Einfach en Turnéier gewonn. Nice. Sou, Match ass un. Regie. Sou, de Match ass un. Wäiss den Diogo Santos a schwaarz ass den David mat Juventus. Wéi gesot, éischte Bléck fir mech Diogo Favorit. Jo, do si mer Frankräich. Voilà, Diogo mam éischte Schoss an. Mam éischte Schoss a gutt gehalen direkt vum David. Ok, direkt op Start gedréckt, dass iergendeppes. An d'Manette geännert. Alternativ? Ja, gëtt direkt scho mal erkennert. Okay. Wieso kuckt der net nëmme virum Match? Oh la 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 la. Stell dir vir, wir elo scho rëm 1-0 hanne, gell? Ja, mee ja. Dat sinn awer nach wierklech, do mierkt een, d'Nervositéit ass do. Du kucks schonn nëmme op déi, déi normalste Saache kucks du net. Genau. Voilà, gutt verteidegt och do elo vum David. An David dee lo mat sengem éischten Ugrëff vläit, nee, gutt ënnerbonne vum Diogo. Gutt dozwësche komm an do gesäit en de Pogba. Une, deux vläit elo mam Pogba, genau elo vläit, aiaiai, dat war ze vill telefonéiert op de Säite vum Diogo. A mee elo, oh lalalala, Ronaldo ganz alleng, d'Chance fir den David. Oh, do huet en awer de Golper e bëssen ze vill beweegt, do war e wierklech schonn fort vum Gol an do hat en einfach de Gol ganz alleng fir dech. Den David deen heimat den éischte Goal schéisst. Géint den Diogo. Den Diogo deen säi Männchen zimlech, hien huet elo einfach drop gehofft dass e lénks schéisst. Jo einfach predict dass en einfach no lénks schéisst, awer vill ze fréi predict. Dee ech da gesinn, de Goal, de Goal war fräi, huet einfach missen eraklaken. Den Diogo deen hat och schonn eng ganz gutt Chance, also mir hu schonn hei alles gesinn haut. Dat hu mer schonn alles gesinn. Voilà, et ass nach guer näischt geschitt. Einfach cool bleiwen. So, Mbappé, Pogba, ooh. Oh, do hätt e kinnten eleng lafen. Ah, den Diogo weess wéi e Goler schéisst, also. Wéi gesot, den Diogo konnt och e 4-0 Réckstand erëm zréck man. Also dat ass, 1-0 ass näischt fir en, dat ass wierklech näischt fir en. Ja kloer, et ass méi eben de Kapp. Zemools ass och seng Confiance do, well e seng 30 Null an der Weekend League geholl huet. Dee éischte Lëtzebuerger, wou seng 30 Null hëlt. An dofir beweist en einfach, dass e wierklech e staarke Spiller ass. Oh, ganz schéi gemeet hei. A lo, oh Goal! Eent eent. Ech hat geduecht, dee géing nach ausgoen. Ech hunn och gemengt, de Goalper géif finale, mee anscheinend net. Bësse glécklech, mee deen. Wat e schéinen Trick do mam Pogba, no hanne gezunn an erëm no vir. Oulalala. An et ass erëm de Ball fir den Diogo. Hien ass on fire. Also dee Jong däerf een net rose maachen. Am Moment besser den Diogo am Match. An e Fun Fact, Fun Fact, den Diogo spillt nëmme Weekends. Hie spillt nëmme Weekends, léif Leit. Also. Just Weekends seng Weekend League, de Rescht ass en an der Schoul an e léiert fir seng Schoul, wat natierlech verständlech ass. An obwuel e just Weekends spillt seng Weekend League. Elo eng Karriär de Pogba vläit probéiert mam Mbappé, mee dat gëtt näischt. An do gëtt e Corner. Wéi vill Leit hu mer dann am Stream de Moment? 23! 23! Do hunn ech et bal verpasst! Dat ass den zweeten Kappball mam Griezmann an de Goal an de laangen Eck. Keng Chance fir de Goalkeeper. Perfekt gemaach, Diogo. 1-0 hannen, elo huet en et scho rëm gedréit ënnerhalb vun 3 Minutte bal. Einfach mol de Match gedréint, 1-0 hannen, 2-1. Sou schnell geet dat beim Diogo, sou schnell geet dat bei FIFA beim Diogo. Kann een näischt dogéint soen. Sou, Sidibé elo op der rietser Säit, den Diogo deen elo wierklech vill Ballbesëtzt huet. Vun eirem nëmmen 3 Defenseuren hanne vum David. Ok, elo kommen déi nächst no, awer och gutt verteidegt. Am Moment den David menger Meenung no keng Chance am Moment. Just eben dee Goal wou en eleng mam Ronaldo gelaf ass, wou en och elo mam Ronaldo leeft. Gutt verteidegt. An do leeft de Pogba, mécht awer keng Pass, mécht eng Pass op de Griezmann an den laangen Eck. Sou, Kanté, jo den Diogo dee mécht dat ganz souverän hei, léisst elo e bëssen dréinen, waart op seng Geleeënheet an elo probéiert en! Finish, awer den Szczesny ass do, gutt parat, schéi parat, gutt gehalen, näischt geschitt. Nach ëmmer 2, 1 fir den Diogo. Jo, awer elo, wat ass elo geschitt? Ooh, schéin Abseitsfall. Wollt scho soen, ma wat, nee, wat op eemol zu 5 do eleng virum Goal. Hien huet awer Abseitsfall gemaach an et huet awer gutt geklappt. Dat ass awer ëmmer riskant, dat. Dat ass riskant, kloer, mee dat war, huet en awer um gudde Zäitpunkt gemaach an et ass gaangen. Dat ass esou en intelligente Spiller. Dat ass verréckt awer, déi muss awer drop hunn. Elo nächsten Time Finish. Pogba op de rietse Fouss. Oh, wat mécht heen mat sengem Géigner? An dat war den 3, 1, léif Leit. Dat war den 3, 1, dee war schonn an der Hand. An da geet deen nach do laanscht. Firwat schéisst e mat lénks, de Pogba, dee Moment? Dat verstinn ech net. Firwat mécht d'FIFA sou Saachen? Den Diogo huet selwer an d'Loft gekuckt, e konnt et selwer net gleewen. Also ganz eleng virum Goal deen net eran ze maachen, dat, dat, dat deet wéi. Wéi gesot, den Diogo, deen dréckt, deen dréckt, deen dréckt. Am Moment keng Chance fir den David. Lo Pogba vläit, oh wat! Wat eng Lat an den nächsten ass 3, 1! Oh la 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 la! Déi war fir d'Pelouse, Mann! Oh putain! Net schlecht. Wonnerschéin, en 3, 1 fir den Diogo Santos, deen hei. Jo, gesi mer och 9 Schëss zu 2, also zimlech kloer. Zwee Schëss, natierlech eng 50 prozenteg an elo vläit den Ronaldo 3, 2! Sou schnell geet dat, sou schnell geet dat. 3, 2. Eng Attack mam Ronaldo, 3, 2, kann een näischt dogéint soen. 3 Schëss, 2 Goler, 66 Prozent Genauegkeet. Jo, also wonnerschéin. Géif scho well soen, fir en Gianluca. Jo, den Gianluca 2.0 hei. Pogba, dee sech enke fräi leeft, mee meeschtens geschitt net dat, wat ee mengt. Schéi Pass do hin an hier, ma dee mécht nach d'Verteideger verréckt. Uuh. Ah, wat war dat do? Ok, schéine Crochet. Corner. Nee, Ofstouss. Ah, ma kee Corner, ok. Nee, Ofstouss. Och d'Parade, kuck, Frankräich 0, Juventus 6. De Lloris, deen net esou gutt ausgesäit am Moment op de Säiten. Oder einfach de Ronaldo mat engem gudde Schoss. Jo, Pogba hat awer och eng 100 Prozent an déi geet net eran. An et muss ee bedenken, dem David säin éischte Gol war och esou en Eent géint Eent, wou en eng. Elo Penalty! Den Diogo, dat ass eng Golmaschinn! Dat ass verréckt. Seng Passen, hie passt esou vill bis ee Kéier e Spiller vun him fräisteet an einfach eramécht. Einfach, déi stoungen elo ganz eleng virum Gol. En ass ze staark, dee Jong. An elo ass hien direkt erëm am Ballbesëtz. Sou schnell geet dat. 4, 2 fir den Diogo. Kloer am Virdeel, kloer am Dominéieren Diogo. Keng Chance am Moment fir den David. Dat mécht et einfach aus zwëschen dem Diogo an de Spiller wéi, ech weess net, soe mer einfach Cicinho. Cicinho net méi esou konstant an Diogo ass einfach feelerlos. An natierlech, du bass e Mënsch, du kanns e Feeler maachen. Mee wat ass mam Diogo lass säit zwee Joer? Ech verstinn dat net. Hie gewënnt all Turnéier wou e matmécht. An et ass nach zimlech fréi fir ze soen, dass e gewonnen huet. 4, 2 Halleffinall, et ass nach eng Finall ze spillen. Mee. Et waren nach zwee staark Géigner, de Rui an de Malka. Voilà, an de Malka, ganz genau. Mee also spillt dat souverän, och falls dee Bug sollt gewiescht sinn an d'Spiller lafen dofir, schéisst en awer 4 Goler an. E léisst dat, en sicht keng Excusen, e spillt einfach seng Linn, mécht dat super, einfach, einfach nëmme wow an voilà. Zweet Halbzeit fänkt un, sou zimlech geféierlech an de Lloris, ja, gëtt e Corner, lo muss mer de Ronaldo decken. De Golkipp, hues de gesinn do? Jo, mee dee beweegt sech selwer, dee kann de Golkipp am Corner selwer beweegen. Et ass riskant, mee d'Leit déi dat kënnen, déi kënnen dat an et hëlleft dann. Wéi gesot, 4, 2 fir den Diogo. Diogo a Frankräich. Et ass nach alles op fir den David. Et ass nach en zweete Match. Mir ginn den Diogo e 4, 2 oder et ass net fäerdeg, vläicht gëtt et eng Kéier 5, 2 oder esou, Réckstand zeréckzehuelen. Et ass schwéier. Also ech mengen de Kevin hat et deemools gemeet, elo am leschten Turnéier. Mee awer den Diogo deen einfach äiskal bliwwen ass an elo Schoss vum Ronaldo, déi éischt Parad. Éischt Parad vum Lloris. Mee ganz ganz vill Leit hannert dem Match, Rui géint Malka. Ja, et ass scho, d'Leit gi scho bal dovun aus, dass den Diogo an der Finall ass. D'Leit gi scho An elo geet en eent géint eent op de Gol a verduddelt sech do ze vill mam Ronaldo, den David. Oh, wat eng Parad! Ei! Oh! Oh, ganz vill Pech an wat ass dat do fir e Goal? Dat do war awer och e bëssen ongléckleche Goal dat do. Den David rëselt selwer mam Kapp, well en net gleewe kann. Mee egal, Goal ass Goal. Goal ass Goal, 4, 3 fir den Diogo steet et nach ëmmer. Mee den David, deen 3 Goaler schéisst, ech weess nach net. Obwuel en awer kloer am Nodeel ass. Ech mengen, den Diogo dominéiert hei de Match wierklech. Mee elo muss e kucken. Net dass en elo nach véierte schéisst. Dat ass méiglech. Du kanns 4 Goler, 4 mol schéissen, 4 Goler, an den anere schéisst 20 mol ee Gol. Du hues awer fir een gewonnt. Wéi gesot, ech fannen awer, dass den David elo eng besser zweet Halbzeit spillt wéi eng éischt an eng gutt Pass an de Ronaldo schéisst an gutt gehale vum Dat sinn och déi Ofpraller, déi gi geféierlech, wann déi an d'Mëtt kommen. Wann do nach ee Zweete steet, deen dréckt en einfach eran an da ass e Gol. An elo eng Kéier gutt gesinn op de Säite vum Diogo. Ah, näischt draus gemaach. Dat si rëm déi Phasen, wou ech d'Gefill hunn, dass elo den David awer e bësse méi dréckt. Also d'Ekipp steet erëm net esou gutt. Ech mengen, den David huet sech och besser an dem Match erëmfonnt. Vill Nervositéit, vill Nervositéit. Nervositéit war do, 4, 3. Kënne klenge Changement. De Flivi seet, et leckt. Anscheinend. Kanns de dat nach eng Kéier confirméieren, wann s de wëlls? Iergendeen, dee grad online ass. Okay. Wat? Nice. Ça va. So, Dybala gëtt grad gewiesselt géint den Douglas Costa. Dybala ginn, okay. Ech weess net wisou. Gutt probéiert, den nächste Corner. Flanken. Corner och ganz extrem geféierlech, gell? Jo, kloer. Och mat enger Flank mam Ronaldo, mam Mandzukic, dat kann dat ganz geféierlech sinn. Ronaldo kënnt erëm mat senger, mat senger Bëlz do drun un dee Ball. De Ronaldo, dee spréngt 3 Meter héich, dee geet Bäll fëschen do, wou s de denks, ok, do kënnt nimools drun, kënnt en awer net drun. Mécht den Diogo. Diogo probéiert bëssen hei d'Spill opzebauen. Uh, wat war dat doen dann? Jo, do kuckt en selwer och erëm an d'Luucht. Cool bleiwen, cool bleiwen Diogo an och cool bleiwen David. Et ass nach näischt verluer fir den David, et ass nach en zweete Match. Mee nati, oh schéine Crochet. Uh, kéint awer och e bësse riskant, konnt awer och eng Kéier schnell en Eelefmeter ginn. Awer huet en awer gutt gemaach. Diogo huet einfach en Duerchspill, probéiert d'Spill opzebauen erëm. Nach e bësse méi defensiv gespillt, gesäis och elo, dass se, ok, elo si se 4 an der Attack. David, deen awer elo scho vill besser am Match ass. Jo, scho laang kee Goal méi oft kasséiert krut. Éischt Halschent Diogo wierklech gedréckt an zweet Halschent hei Éischt Halschent wëll ech jo bal soen, dass et ze schnell gaangen ass fir den David. Deen huet elo Tempo konnten upassen, genau, an en huet awer lues an de Match erëmfonnt. 4, 3 steet et. Jo, verdéngt 4, 3 fir den Diogo, mee en David, dee sech guer net hei muss verstoppen an hei bal de 4, 4 ka schéissen. Do ass de Lloris nach drukomm an ass an et eragaang. An nächste Corner. Ah, kee Corner. Kee Corner. Ofstouss. Okay. Bon, de Corner hunn ech fonnt, mee hätt kee Corner misse sinn an elo de Corner. Jo, voilà, dat ass dat. Dat ass FIFA. Ouh, schéi Pass an d'Lag. Awer gutt ugehalen do vum Chiellini. Eng gutt Defense gemaach. Pogba, Mbappé leeft sech fräi. Ah, ah schlecht Pass. Gutt iwwerluecht, ass awer net duerchkomm. Ma net genuch Schmackes ënnert där Pass do. Mbappé. Chiellini ka bremsen. A lo geet et erëm Richtung Diogo säi Gol. Ah, ok, de Varane ass do, passt no hannen. Et ass elo an der 80. Minutt, 4, 3, jo, et ass nach alles dran fir déi zwee, zemools fir den David. Een 1, 0 géint den Diogo ze gewannen ass schwéier. Diogo, dee praktesch net méi an d'Hallschent kënnt vu sengem Géigner. Muss do cool bleiwen, also souguer kéint vläit frou si mat deem 4, 3. An chill, cool bleiwen, cool bleiwen. Nächste Match och natierlech gëllt dat selwecht fir den David, deen ganz souverän hei spillt, och ganz cool bleift, net negativ opfält wéi virdrun verschidde Spiller an dat ganz gutt mécht. Hie kënnt, léisst den Diogo net méi laanscht. Hien dréckt, hien dréckt, hie mécht eng gutt Defense do, verdeidegt ganz gutt an de Ronaldo deen dréckt en an dat ass awer Feeler. Offensivfeeler vun de Säite vum Ronaldo. Huet en bëssen ze déif festgedréckt do. Diogo huet am Moment keng Chance déi zweet Hallschent. Déi éischt Hallschent war wierklech den Diogo seng Hallschent. Den Diogo dee säin Titel muss hei verteidegen. An kritt en d'Chance iwwerhaapt en ze verteidegen? Dat ass d'Fro. Kënnt en an d'Finall? Am Moment gesäit et gutt aus, mee géint e ganz staarke Géigner, den David mat 3 Goler elo am éischte Match. An et sinn nach 5 Minutten ze spillen. 90. Magesch Minutt trëfft nach a Kraaft, trëtt nach a Kraaft a mir si gespaant. Uh, elo ganz schroe Feeler. Léisst awer de Virdeel. Ja, léisst de Virdeel. Verteideg erëm. Sou, elo si mer bei der, geschwënn bei der 90. Minutt. Schéisst do nach een e Gol, probéiert nach iergendeppes ze riskéieren, fir nach en zweete Gol. Fir meng Lo eng Kéier Pogba mam lénkse Fouss. Gutt de Goalkeeper beweegt. Voilà, lescht Chance. Lescht Chance fir den Diogo. Ja, an äh, Oder fir den David. Uh, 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 okay. Do kënnt den, äh, de Sidibé kënnt nach drun. An et bleift beim 4, 3 fir den Diogo. Den éischte Match gewënnt dann den Diogo mat 4, 3. Dat heescht, dat ass en Ecart vun engem Gol nëmmen. Falls den nächste Match sollt 1, 0 ausgoen fir den David, gi mer an den drëtte Match. Gi mer an den drëtte Match, kloer. Also wéi gesot, 4, 3, dat ass kee schlecht Resultat géint den, géint den Diogo. Dat ass wierklech e staarke Spiller. Also den David kann sech wierklech glécklech schätzen do. An en 1, 0, wann den David elo nach 1, 0 gewënnt, ass alles méiglech. So, mir ginn eng Kéier kuerz en Hello zeréck u jiddwereen, dee kommentéiert huet. Bleift dru natierlech mat der Halleffinall, geschwënn d'Finallen. Et ass elo dee leschte Match virun der Finall. Den Diogo 4, 3 vir géint den David FM a mir si rëm zeréck. Zweete Match geet direkt weider. Diogo nach ëmmer wäiss, jo, pardon, dat ass nach Frankräich. Frankräich géint Juve, béid Ekippe sinn déi selwecht wéi am éischte Match. Elo gesi mer an enker den Diogo e bëssen Drock opbauen. Ooh, wann déi Pass duerchkënnt, steet et 1, 0. Natierlech ass et ëmmer esou kenneléieren, dat éischt, den éischte Match. Déi éischt Minutte, jo. An och den éischte Match. Ech erënnere mech ganz gutt un de Kevin, deen, de leschten Kevin am Saturn, ëmmer den éischte Match verluer an dann déi zwee aner Matcher gewonn. Jo. Well ëmmer den éischte Match war do fir de Géigner kennenzeléieren, ok, wéi spillt en, wat mécht en, wat mécht en do, an dann den zweete Match einfach drop gekontert an einfach dominéiert. 't ass wéi e Snake géint säi Géigner. De Malka. De Malka, voilà, genau, deen och 3, 0 den éischte Match verluer huet, zimlech op Aenhéicht, an dann zweete Match einfach profitéiert huet aus der Nervositéit, fir do 4 Goler ze knuppen. Awer elo nach eng Kéier den éischte Schoss op de Säite vum David gëtt paréiert. Do kann eng Konterattack ginn, do leeft den Dembélé vir, mécht awer keng Pass un an dann de Pogba leeft an der Mëtt. Kënnt eng Pass un, Griezmann, schéi gedréint, Time Finish, gutt de Goalkeeper beweegt. Jo, den David, wéi gesot, och elo am zweete Match ass en awer besser dran wéi am éischte Match. Elo ass et am Moment bëssen equilibréiert, deen sech och gutt schléit, den David géint den Diogo. Jo. Muss ee bedenken, dass dass den Diogo, dass keen iergendeen, mee dass den Diogo. Ganz genau, du hues alles gesot grad. Den Diogo, amtéierende Champion, deen natierlech säin Titel wëll verteidegen, natierlech wëll an d'Finall anzéien an natierlech wëll erëm Champion vu Lëtzebuerg ginn. Dat ass jo kloer. Jo, dat huet bis elo nëmmen de Cicinho gepackt, zweemol Champion ze ginn. An elo war et enker ganz geféierlech mam Golkipp. Awer den Diogo mécht dat ganz gutt. Allez, probéiert de lues mam Pogba ze spillen. Pass an den Mbappé. Ouh, kënnt awer net duerch. Schéi verteidegt do vum David. Deen elo wierklech mat 5 Mann vir steet, awer och gutt verteidegt vum Diogo, dee vläicht op Konter geet. Nee. Ooh, schéi Ball op de Ronaldo, dee ka geféierlech ginn, schéisst, Ofpraller net an gutt gefäert raus do vum Strofraum. Jo, wéi gesot, ass och hei wierklech equilibréiert am Match. Den éischte Match an der Halleffinall vum Malka géint de Rui war 6, 3 géint de Malka. Fir de Malka. Jo, fir de Malka, pardon, net géint de Malka. Dat heescht 6, 3 fir de Malka géint de Rui. Och e gudde Resultat, éierlech gesot, wann ee bedenkt, dass de Rui e staarke Spiller ass. Rui ass en ganz eeklege Spiller, net vill Leit spille gäre géint de Rui an zimlech iwwerraschend dass hien elo 6, 3 verluer huet op 3 Goler awer. Dat ass vill, dat ass vill. 4, 2 géint de Cicinho gewonnen huet haut an de Cicinho domadder erausgekickt huet an elo déi honnertprozenteg Chance vum Roberto! Oh, e wëll net, de Fussballgott. Do war erëm de Gol ganz fräi an e schéisst einfach op de Potto. Oh, dat kann ech net gleewen. Verréckt. Erëm de Pogba. Wéi war dat scho virdrun den anere Match? War dat den Walter oder wat? Ech weess et net méi. Ech weess net méi wéi dat war. Och ganz eleng virum Pogba elo mat lénks eng Kéier. An do ass de laanscht. Ee Gol trennt déi béid Spiller vun der Verlängerung. Den David muss op d'mannst nach ee Gol schéissen an däerf kee méi geschoss kréien. Jo, well wann en 2, 0 géint den Diogo, da gëtt schwéier awer. Jo, an elo muss een oppassen, muss een oppassen. Oh, e schéisst eng Kanoun! Wou den Szczesny siche geet. Szczesny ass gutt gehalen. Jo, alles wat héich Bäll sinn, ass Juve zimlech, zimlech staark. Oh, mam Chiellini hannen an mam Venanzio. Elo Griezmann huet de Fouss! Ei, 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 Ofgefälscht an awer Ofstouss, okay. Ech mengt wär ofgefälscht. Et ass bal net ze gleewen, léif Leit. Den Diogo dee lo déi lescht Minutten besser dréckt, den Moment bëssen méi dominéiert. Mee wéi gesot, hunn näischt ze soen, och schonn den Match virdrun, eng Attack geet duer fir e Gol ze schéissen, sou wéi elo zum Beispill. Ronaldo, ui, schéi Pass erof, ganz, ganz geféierlech, schéi Pass op d'Mëtt, ah, dat ass Abseits, dat ass Abseits, Abseits, war Abseits. Ah, dee Pass war gutt, war wierklech gutt gespillt, gutt gepasst. William Mbappé freet de Ball fir do eran ze lafen, e leeft och ganz eleng. Lob, schéine Lob an do ass e Gol! Oh la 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 la, deen ass der Trickkiste ausgepak hei, sëck driwwer gelobbt an elo muss den David zwee Goler. Huet gesinn, dass d'Koup erauskomm ass, einfach mol driwwer gelobbt. Dat ass den Diogo, dee kann dat, dat geet ganz schnell hei an gutt verteidegt, alles blockéiert. Sou, dat heescht 1, 0 fir den Diogo, am Ganze 5, 3 fir den Diogo. Do leeft den Mbappé erëm a rëm eng Pass an. Elo dës Kéier rifft en de Golkipp net méi eraus. Jo. Dembélé schéisst, gutt geblockt, gutt gerutscht do. Wou ass dat nei? Sou, Mbappé do op de Pogba, wonnerschéin. Schéi gespillt, an do ass en! Jo, dat huet sech annoncéiert. Oh la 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 la, nodeems de Pogba zwee, dräi Mol verkackt huet, dann elo eng Kéier. Huet en eng Bomm erausgehauen. Ja, einfach an de Filet geknuppt. Besser kanns de et net man. Jo, besser kanns de et net man. Do ass, dofir ass de Pogba och bekannt. 2-0 fir den Diogo, 6-3 am Ganzen. An et geet weider, Mbappé leeft. Gëtt awer ofgeblockt. Schéi Biller, hei hu mer Reaktioune vu béide Spiller. Den David, jo, also zimmlech calme Spiller muss ech soen. Am Moment ass en nach calm, jo. Ech mengen ass souguer frou, also bis an d'Halleffinall, e Spiller deen nach ni matgemeet huet. Vläicht huet en och selwer net vu sech geduecht, dass e sou wäit kënnt, weess de. Elo ass en op eemol hei an der Halleffinall. Mee elo ganz, zwee ganz wichteg Goler wou den Diogo do geschoss huet virun der Halbzeit. Dat ass kloer. Den David muss 3 Goler elo schéissen, also et ass scho bal gemeet. Mat engem Fouss ass den Diogo an der Finall an kann säin Titel verteidegen, Yann Bach. Well elo nach 3 Goler an enger hallwer Halbzeit géint den Diogo, ech géif scho soen, dat ass scho bal onméiglech. Dat ass dat, dat ass bal onméiglech. Mee virdrun huet en et och gemeet, 4, 3. Jo, mee dat war de ganze Match. Elo huet e just nach eng Halbzeit fir 3 Goler ze schéissen. Wéi gesot, et gëtt schwéier. En tout cas, décke Respekt un béid Spiller, déi hei grad alles ginn. 6, 3 am Overall. Frankräich géint Juve. Diogo a Frankräich, David an der Juve. Un 11 F Spacey, d'Finall ass geschwënn. Dass elo direkt no deem heite Match. Da kënnt d'Finall. Da kënnt d'Finall. Et sinn Halleffinallen, et gëtt eng héchstens eng Paus vu 5 bis 10 Minutte gemeet an dann enchaînéiere mär direkt, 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 direkt. Ja, 5 Minutte bestëmmt, well d'Spiller brauchen eng Kéier frësch Loft. Et ass Stress fir d'Spiller dat doen. Et ass Stress. Et ça, et ça. Sou, mir fänken un. Du muss de Scott froen. De Scotty Pippen hei mol. Gi mer direkt an den zweete Ma, zweet Halbzeit, pardon. An jo, et ass um David, hee muss eng Reaktioun weisen. 3 Goler musse schéissen, fir eben nach de 6, 6, fir an den drëtte Match ze kommen. Mee am Moment gesäit et ganz schlecht aus fir den David, nach dee Match ze dréinen, meng ech net. Deen och elo e bësse méi offensiv spillt, den David. Dat heescht, den Diogo huet méi Chancë fir d'Lächer ze fannen. An dat heescht, et kann säin Resultat méi héich. Sou, Do ass Abseits. Dann war d'Fro ass och erakomm, ass et e Best out of three? Nee, et ass kee Best out of three. Et ginn zwee Matcher gespillt an dann, falls et sollt 7, 7 ausgoen an deenen zwee Matcher, dat heescht den Overall gëtt geholl, da gëtt nach en drëtte Match gespillt, Golden Goal. Dat heescht, wann den David elo 3 Goler nach schéisst, am Overall steet et 6, 3, gesäit ee jo iwwert dem Score, 3 Goler gëtt den nächste Match amical an dann deen éischte Goal, deen fält, deen huet da gewonnen an zitt an d'Finall an. Jo, genau. Dat heescht, Auswäertsgoler ginn net gezielt, einfach d'Resultater vun deenen zwee Matcher ginn zesummegerechent an domadder gëtt et e Gesamtresultat an deen elo besser ass, dee gëtt weider. Ganz neie System wou mer haut benotzen haut bei 11F am Orange Cup natierlech hei an der Belle Etoile. Jo, muss ee mol eppes Neies testen. De Feedback ass komm vu ville Spiller, dass dat dat Richtegt wier an dat probéiere mer. Reklamatioune si jo guer keng komm bis elo. Schéngt jo alles ganz gutt ze klappen. An elo den Mbappé steet do op der Linn, mee en dribbelt mam Pogba. Oh schéin Ball! Do war e lo ganz alleng virum Goal, awer net dra gemaach. Dat sinn déi Mind Games, déi den Diogo do. Ja, genau. Verteideger geet op den Mbappé an dat gëtt dem Pogba da Plaz einfach weider ze trëppelen. Wat ass dat? Dat war e Film da beim Snake, wou e gemengt huet, seng Verteideger géife fortlafen. Jo. Dat war taktesch clever vum Géigner gespillt, dass seng Verteideger da ebe fortlafen. Sou, och d'Spannung ass och nach ganz héich tëschent dem Malka an dem Rui. Malka, Rui. Malka, Rui, dat war jo 6, 3 den éischte Match. Wéivill et lo do steet, dat kann ech leider net soen. Jo, et ass déi aner Halleffinall, déi leeft parallel zu deem heite Match. 6, 3, mëttlerweil wësse mer net, wéi et steet fir den zweete Match. Schéi gespillt mam Dembélé a probéiert. Oh, wat méchs du do mat de Géigner? Oh! Dat war schéi gespillt, Diogo. Nee, Diogo. Respekt. An do ass en, den 3, 0 am den zweete Match. An ech mengen, dat ass d'Decisioun fir den Diogo. Een sot léiwer net ze fréi, mee een ass och am Finall. 9-3, ja? 7-3. Dat ass 7-3, net 9-3. Sou, de Mal, Malka wollt ech scho bal soen, den David mat senger Chance, mam Uschlosstreffer bal, mee, oh, wat mécht den Diogo? Oh, bësse verklickt do. Ja, also fir déi Leit, déi et nach net verstane sollten hunn, den David muss elo 4 Goler schéisse fir iwwerhaapt kënnen an d'Verlängerung ze kommen. Voilà. Ja, de Cicinho ass och elo aus Zivilist hei ukomm mam Miami Heat Trikot, mol net an der Déifferdeng Uniform. Jo, firwat net, e kënnt awer nach supportéieren, och wann en raus ass. Dat ass e faire Gest, Sportsmann. Ech mengen en ass och frou wann den Diogo säin Coéquipier den Turnéier mat heem hëlt. Ja, ganz kloer, e gënnt dem Diogo dat och. Ech mengen si trainéieren esou fläisseg zesummen déi ganzen Zäiten. Si spillen souguer Qualifikatioune fir den FIFA Global Series, spillen se zesummen am Büro an alles. Si ënnerstëtzen, si gi sech géigesäiteg Tipps an ech fannen dat einfach gutt, dass se wierklech esou zesumme schaffen. Halen, schaffen, du sees et. Lo muss mer kucken, brénge mer dat iwwer d'Zäit. 15 Minutte sinn nach ze spillen. Lo vläit nach en Goal fir den David, mee. Oh, leider net. Och e Goal ännert leider net méi vill. Jo, dat heescht 75 Minutten hu mer schonn. 15 Minutten ass et nach bis dass den Diogo sech freeë kann bis an d'Finall. 7, 3 fir den Diogo ma overall 3, 0 an deem Match. Kënnt nach e Schoss an et gëtt e Véier. Dee war net schlecht. Do huet den Diogo net domadder gerechent. Jo, mee et feelen awer nach. Huet säi Goal e bëssen op déi aner Säit gedréckt an do huet en awer den David awer an déi richteg Richtung geschoss. Da feelen awer nach ëmmer 3 Goler fir an d'Verlängerung. An dee Schoss, vu wat, knappen 30 Meter war dat grad. Jo, dat war net schlecht. Net gesinn, wéi gesot, net gesinn, dass en de Goalpuck beweegt huet. Jo, wann ee sou wëll, Cicinho, Diogo, dat ass wierklech eng FIFA Bromance, kréie mer hei an den Chat geschriwwen. Jo, mee dat, esou gëtt een och besser, mengen ech, also wéi wann ee sech ufänkt mat haten. Ah, den Nidderkuer géint Déifferdeng, dat traditionell aalt Gelalls do. Voilà, ech mengen dat ass de Goal! Dat ass einfach verréckt. Pogba, lénkse Fouss, ass en dran. Dat ass einfach e Klassenënnerscheed zwëschen deenen zwee Spiller. Den David, wëll mer guer net soen, dass en dat schlecht mécht, 8, 4 steet, 4 Goler géint den Diogo geschoss. Dat ass eben just elo den zweete Match, wou en net méi esou gutt ass. Dat ass och dat Abtasten natierlech am éischte Match. Et ass awer no Halleffinall, et ass awer e Beweis, dass en awer e gudde Spiller ass. Oh, lo probéiert en, oh, do kënnt en, do kënnt den Disrespect. Oh, Diogo. Jan Maach! Wat mécht den Diogo hei? Oh mäi Gott. Diogo, dat kanns de awer nächst Kéier doheem maachen, ne? Da kënnt en einfach. Ech kann et net gleewen. Ech sinn scotché, ech si grad op Da kéint ech dann alles Disrespect unhuelen, ne? Dass en einfach nach virum, virum Goalpoint ass, en Trick erwëscht. Gutt gehalen do vum Chesney. Dat wär scho bal de 6, 1 gewiescht. Dat ass einfach nëmme verréckt. Ech, wat hu mir haut fir Matcher am Livestream, gell? Also. Entweder sinn mega spannend oder et sinn einfach Matcher wéi souer, einfach nëmmen kloer Dominanz. An gutt gehalen vum Loris. Sou, d'lescht Attack vum David, dann ass de Match awer och eriwwer. A da kann den Diogo feieren fir an der Finall ze sinn. Spillt d'Zäit erof, schéisst de Ball mol net méi no vir an do ass den Diogo weider mat 9, 4 géint den David FL.